Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan. Inggih, para yowana utawi para sisya sareng sami, mawali sané mangkin jagi nglanturang video pembelajaran ngenénin indik anggah-ungguhing basa Bali. Pelajaran ring rahina mangkin, ring vidéoné puniki indik anggah-ungguhing basa Bali, nggih. Niki wénten ring materi pelajahan basa Bali kelas 10 SMA utawi SMK, taler dados kaplajahin majeng ring sisya sané tiosan utawi pamiarsa sané tiosan, duaning materi puniki mabuat pisan anggén mabebaosan ring kauripan maparjana dalam kehidupan bermasyarakat. Inggih dumugi sami kénak sakulawarga lan tetep mangda semangat malajah. Dumugi nyarengin vidéoné puniki kantos puput, punika awinan sayagayang dumun genah sané becik mangda sida unteng pepelajahané malih jebos karesepang. Inggih, lanturang mangkin sareng-sareng malajah niki nggih. Indik anggah-ungguhing basa Bali utawi tingkatan-tingkatan bahasa dalam bahasa Bali. Di video sebelumnya sudah kita pelajari penyebab adanya tingkatan-tingkatan bahasa dalam bahasa Bali atau wiwilan anggah-ungguhing basa Bali. Nah, penyebabnya adalah adanya perbedaan status sosial dalam masyarakat. Kalau dalam bahasa Bali, wiwilan wénten anggah-ungguhing basa Bali punika sangkaning wénten pabinayan linggih krama Bali. Nggih. Nah, wénten linggih krama Bali mula, wénten linggih krama Bali anyar. Nika sampun ring video sané sampun lintang. Perbedaan status sosial masyarakat dalam masyarakat Bali. Sané encén kabaos triwangsa, wangsa jaba, prakangge utawi pejabat, prajana, nika sampun ring video sané sampun lintang. Sané mangkin lanturang indik anggah-ungguhing basa utawi tingkatan-tingkatan bahasa. Nah, uratiang dumun konsep utawi peta konsep sané ring layar. Anggah-ungguhing basa Bali niki, anggah-ungguhing basa Bali puniki malih jebos kepah puniki dados makudang-kudang basa niki nggih. Wénten basa kasar, andap, madya, alus. Kasar nika kasar, andap nika endep atau rendah, madya nika sedang, alus nika halus. Nah, kasar niki wénten kalih, kasar pisan, kasar sekali, kasar jabag. Sané kabaos kasar jabag punika kasar tidak pada tempatnya, sapunika. Kemudian basa alus ada tiga, alus singgih, alus sor, alus mider. Alus singgih punika, singgih nika artinya atas, sor artinya bawah, mider artinya maidehan, bisa nanti ke atas atau bisa nanti ke bawah. Untuk lebih jelasnya, mangda karesep, uratiang penelatarannya mangkin niki nggih. Uratiang penjelasan berikut ini. Nggih. Kaping ajeng basa utawi bahasa. Bahasa ring pepelajahané puniki inggih punika kabebaosan sané kawangun antuk pupulan kruna-kruna sané panjang lintangan ring napi sané kabaos lengkara. Nah, dalam pelajaran ini, bahasa yang dimaksud adalah tulisan atau ujaran yang dibentuk oleh kata-kata yang panjang, yang lebih dari kalimat. Nah, nika bahasa utawi basa yang akan kita gunakan dalam pelajaran berikutnya. Nah, ring bebaosan basa Bali dalam pembicaraan atau dalam percakapan bahasa Bali, nah, nika wénten kabaos utawi sering kapireng, sangat sering didengarkan ada yang disebut sor singgih basa. Sor singgih basa niki, sor singgih basa, sor bawah, singgih atas. Nah, Wénten mawirasa alus, wénten mawirasa madya, wénten mawirasa andap, wénten mawirasa kasar. Nah, bahasa Bali mengandung nilai rasa. Ada yang nilai rasanya halus, ada yang nilai rasanya sedang, ada yang nilai rasanya biasa atau bawah, ada yang nilai rasanya kasar. Nah, nika uniknya bahasa Bali, nggih. Nah, nika alus, sedang, bawah, kasar. Nah, mangkin sané encén sané kabaos alus, yang mana disebut halus, sedang, bawah, kasar, dan sebagainya. Nah, mangkin mangda nénten bingung, lanturang mangkin niki, nggih. Bebaosan nganutin anggah-ungguhing basa patut nguratiang sakadi ring sor puniki. Percakapan yang sesuai dengan aturan anggah-ungguhing basa Bali harus memperhatikan beberapa hal berikut. Satu, linggih sang sané mabaos harus memperhatikan kedudukan yang berbicara. Siapa yang berbicara? Dua, sapasira sané kairing mabaos, siapa yang diajak bicara? Tiga, sapasira sané kabaosang, siapa yang dibicarakan. Nah, nika partisipan penting dalam percakapan, niki nggih. Yang lantur, malarapan ring wirasannyané, berdasarkan nilai rasanya, bahasa Bali dibagi menjadi empat. Wénten basa kasar, wénten basa andap, basa madya, basa alus. Sakadi ring konsép utawi peta konsép sané wau, seperti di peta konsep tadi. Nah, sakasiki mangkin sekarang kita bahas satu per satu. Bahasa kasar, bahasa yang kasar. Basa kasar inggih punika basa Baliné sané wirasannyané kaon, sering kanggén mrebat miwah mamisuh. Kanggén mabaos antuk anaké ri sedek duka, brangti, wiroda utawi jengah miwah kroda. Nah, nika basa kasar yang nilai rasanya sangatlah kaon atau jelek. Dipakai sering untuk bertengkar atau mengumpat. Nah, niki biasanya dipakai di saat marah dan juga sebal, kesel, kénten nggih. Nah, basa kasar kapalih dados kalih, yaitu minakadi basa kasar pisan miwah basa kasar jabag. Nah, ada dua, basa kasar pisan, basa kasar jabag. Nah, sané encén basa kasar pisan? Basa kasar pisan nika artinya bahasa kasar sekali. Nggih, inggih punika basa Baliné sané wirasannyané yukti-yukti kaon. Nilai rasanya sangatlah jelek. Saha sering kanggén mrebat utawi mamisuh, sering dipakai bertengkar atau mengumpat. Contoh, nah niki, ampura niki Bapak nganggén basa kasar niki, contoh niki. "Eh, cicing, delikang matan ibané, apa lék-lék iba mai, ah? Awak peduda pangkah nagih nangingin gruda. Awak peduda pangkah nagih nangingin gruda," kénten nggih. Nggih, sakadi gendingné Nano Biru. "Beduda kangwang tai urek," kénten nggih. Nah, niki contoh basa kasar pisan. Mengumpat, marah, bertengkar, kénten nggih. Basa kasar pisan. Niki gampang, yén kasar-kasar alus biasané nggih. Nah, nglantur mangkin wénten basa kasar jabag. Basa kasar jabag inggih punika basa Baliné sané kawangun antuk basa andap. Bahasa Bali yang dibentuk dari bahasa andap, bahasa biasa. Taler ring sapunapiné maweweh kruna-kruna alus madya. Kadang-kadang diisi kata alus madya, kata yang nilai rasanya sedang. Nanging kanggén mabaos ring sang singgih utawi kanggén maosang indik sang singgih. Tetapi dipakai untuk berbicara kepada orang yang lebih di atas kedudukannya atau membicarakan orang yang lebih di atas kedudukannya. Nah, ulangi nggih. Bahasa kasar jabag dalam bahasa Indonesia yaitu bahasa Bali yang dibentuk oleh bahasa andap. Kadang-kadang berisi kata alus madya, tetapi penggunaannya untuk berbicara kepada orang yang berkedudukan lebih di atas atau membicarakan perihal orang yang berkedudukan di atas tersebut. Nggih. Nah, alon-alon nggih. Nah, mangda sayan-sayan ngresep niki wénten contoh nggih. Basa kasar jabag. Bapak ngumpamiang. "Eh, Désak. Payu ngalih buin mani. Yén Sak kar payu milu, ingetang liunang aba bekel nah. Saya sing kar ngaba apa. Désak kar cagerang." Yén sak sing ngelah pis, raga lakar muliang malu. Nika ngajak anak désak, anak désak nika soroh triwangsa, kedudukannya di atas, patutné mabasa alus. Tetapi tadi dia tidak menggunakan bahasa alus. Nah, itulah yang dimaksud dengan basa kasar jabag. Seharusnya seperti ini, kalau menurut teori. Désak, durus malancaran bénjang. Yéning sak jagi durus sareng, élingang akéhang waktu bekel nggih. Tiang ten ja pacang muat napi, Désak cagerang tiang. Yéning sak ten madué jinah, tiang ja numbasang dumun. Seharusnya begitu. Tetapi karena mungkin mereka berteman, nah, jadinya bahasa halus yang digunakan diganti menjadi bahasa biasa. Nah, itulah yang disebut dengan bahasa kasar jabag. Dan ini tidak salah, tidak salah, nggih, karena dianggap akrab atau untuk sesama teman atau sudah akrab, saling kenal. Itu tidak salah. Itu sudah biasa dan yang diajak bicara pun mengerti akan hal itu karena mereka berteman sudah akrab. Kecuali ada orang tuanya si Désak yang Gusti Aji, Gusti Biang, itu baru temannya itu harus tetap memperhatikan posisinya Désak sebagai orang yang berkedudukan di atas, kemudian tetap menggunakan bahasa halus. Kalau masalah berdua saja saling akrab, bahasa kasar jabag pun boleh digunakan. Nah, nika nggih, dumugi sampun kresepang. Nggih, sané mangkin lanturang basa andap. Basa andap mangkin, basa andap nika artiné endep. Endep nika di bawah. Nah, basa andap inggih punika basa sané wirasannyané biasa, nénten kasar, nénten alus. Nah, basa andap adalah bahasa yang nilai rasanya biasa, tidak kasar, tidak halus. Basa andap puniki kaanggén mabebaosan antuk anaké sané linggihnyané pateh. Nah, basa puniki, bahasa andap ini dipakai oleh orang yang kedudukannya sejajar, sama. Nggih. Utawi pepadan sesamian wangsa miwah antuk anaké sané linggihnyané singgihan ring sang sané soran. Digunakan oleh orang yang kedudukannya sama atau digunakan oleh orang yang kedudukannya lebih di atas kepada orang yang lebih di bawah. Nah, nika boleh menggunakan bahasa andap. Nah, cingakin ring gambar niki nggih. Basa andap puniki dados kaanggén olih, nah, niki sang sané linggihné sejajar, pateh, linggihné pateh, linggihné pepadan. A ke B dados mabasa andap, B ke A mabasa andap. Atau bisa juga digunakan oleh orang yang linggihnyané singgihan, tempat kedudukannya lebih di atas, majeng ring sang sané linggihné soran, kepada orang yang kedudukannya lebih di bawah. Nah, orang yang lebih di atas ini boleh menggunakan bahasa andap kepada yang di bawah ini. Nika nggih. Nika penggunaan bahasa andap. Nah, mangkin mangda sayan-sayan kresep, nah, niki cingakin contoh puniki nggih. Reraosan i bapa sareng i mémé. Nah, niki bapa mémé niki kan pateh niki nggih, sejajar. Nah, sejajar niki nggih dados nganggén basa andap. Ida Aji sareng Ida Biang. Nah, niki sama-sama brahmana, sejajar, dados nganggén basa andap. Raos i bapa miwah i mémé ring pianakné. Mémé bapa kepada anaknya dianggap sama-sama sejajar, boleh basa andap. Raos mbok atau beli ring adinipun. Beli ajak adiné, nah, nggih, dianggap sejajar. Walaupun beliné kelihan, adiné cenikan, tapi dianggap sejajar. Nika boleh sama-sama basa andap. Nah, nglantur mangkin sané ten sejajar, Bro. Sané ten sejajar. Nah, wénten guru, nah, posisinya lebih di atas kepada murid, posisinya lebih di bawah. Nah, guru diperkenankan atau boleh menggunakan bahasa andap kepada muridnya yang posisinya, kedudukannya lebih di bawah. Nika penggunaan bahasa andap. Ada dua contoh kasus penggunaan, ya, nggih. Nah, nglantur contoh bebaosan bahasa andap niki ring karya sastra niki wénten ring Pupuh Ginada sané lumrah puniki nggih. Ginada Basur, da ngadén awak bisa dan sebagainya. Nika sami nganggén niki basa andap niki nggih. Nah, nika. Nah, élingang andap nika artiné éndép, artiné rendah, singgih nika artinya atas, sor nika artinya bawah. Niki nggih. Ingat penggunaannya dua, yang sejajar dan yang di atas kepada yang di bawah. Boleh menggunakan basa andap nika. Nggih, sané mangkin lanturang sané nomor 3 mangkin basa madya. Basa madya nilai rasanya sedang niki nggih. Basa madya inggih punika basa Baliné sané makanten sekadi basa